Ginasot a residente iti syudad ti Baguio pakiramanan dagiti estudyante ti nagduduma a pagadalan ti nakipasat iti CPR training iti Baguio City Hall kaspasat ti National CPR Day itanga aldaw. Detalye ti report ni Jezryl Khate Lapizar. Nangipatungpal ti Baguio City Health Services Office kadwa ti Emergency Medical Services kan CDRRMO iti Cardiopulmonary Resuscitation Training an naangay iti Baguio City Hall itanga aldaw kaspasat ti nakarambak ti National CPR Day. Pinasutan daytoy dagiti agtutubo ken daduma a residente ti syudad pakairamanan ni Manang Edna. Ginundawayan na ti panagsanay tapno makasuro no kasano amang ispal iti biag. Importante dito itibiyag tayo pang emergency, in case of emergency. Kasi nga, kahit kung nga nakid-join, hindi nag-invite da, kahit kung nga nakid-join, kahit kung nga makasoro. Para mat iti nursing graduate ani Ruth Ann, kasapulan ang maamuan dagiti pada na nga agtutubo ti CPR tapno dagos da ang matulungan dagiti agkasapulan. Very important po na makalearn para tayo din po yung maging tool para tayo rin po ang mag-teach sa mga hindi po alam mag-CPR. Panggap ti CPR training ang maipaayan ti umdas apan nakaammo ti publiko iti umno apan ang ipatungpal ti CPR. Tapno nakasagana da nga agresponde kadagiti insidente ti cardiac arrest ken dadumapay nga emerhensya nga agkasapulan ti dagos a first response. Pasut matlaeng daytoy iti panggap ti syudad a pagbalinan a CPR ready dagiti residente. The paramount goal of this activity to provide high quality CPR for at least one member per household sa city of Baguio. Since the community is very active naman when it comes to these types of activities, it only shows na at least maski papano, they are at least eager to try and to learn something new. Iti naangay a hands-on training na isuro kadagiti nakipasat ti umno a chest compressions. Umno a panagresponde kabayatan ti emerhensya ken kinapatag ti panangipaay ti dagos a CPR tapno maipangato ti tsansa ti kinatalged dagiti pasyente. Kagiddan ti programa na ipakita matlaang ti publiko ti naipaima iti syudad ang mobile CPR kiosk ang makatulong iti naparpartak at training para iti CPR. As part of our continuous efforts to make Baguio a CPR ready city, I would like to encourage the people of Baguio, kung may pasadang barangay sa barangays ninyo at meron yung CPR, please join. Manamnama ang mayasidag ti CPR training kadagiti barangay kan pagadalan iti syudad. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.